Shalom. Shalom, selamat pagi ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Terlebih sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas jam erpagi-pagi enda. Erkiteken bas erpagi-pagi enda pe ibereken Tuhan dengan waktu ras kesempatan man banta guna banci ka kita ikut i bas doa pagi. Sope lenga kari sibegiken renungen i bas diaken emeritusta, mari dage siangkatken sada pujin man Kam kekelengen kami, banci pandundu kita. Jur. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medak aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi-dahingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natapi matangku lalap bandu pe. Mikrofonnya belum dibuka, Bi. Sentabi, mari dageken ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, malem kal ate kami Tuhan, i ja i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka iberekenNdu waktu ras kesempaten man kami, Bapa, i bas kami ngikuti doa pagi kami. Tuhan, ertoto ka pe kami, i ja si melayani kami bas erpagi-pagi enda, emkap si mbabai kami bas lagu-lagu pujin, na kekelengen kami Esri Sinurat, bagi pe si ngelitken Zoom kami enda emkap jemaah Tuhan, pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, bagi pe si mbabai renungan pe kari, emkap diaken emeritus kami, diaken Nande Jesaya Sembiring. Tuhan, endesken kami kerina anak kekelengenNdu enda, Kam tetap si masu-masu ia, i bas ia kerina ndahiken dahin-dahinna i bas doni enda, bagi pe ndahiken dahin-dahin pelayanen i bas peken anggur Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, gia mbue perbeben-perbeben si idalani kami bas kegeluhen kami, Bapa. Tapi labo erkiteken si kami lupa man bandu, Tuhan. E maka tetap i bas kami ndalani kegeluhen kami pe, Bapa. Tetap Tuhan jadi gelemen kami, jadi cikepen kami, guna banci kami usur ndalanken kegeluhen kami. Gelah arah Kata Dibata Tuhan tuhu-tuhu em pegegehi kami, em si menguatken kami Tuhan, gelah alu bage Bapa, kai si begiken kami usur setiap doa pagi kami Tuhan, banci ketangkas man kami, Ai kin sura-sura Tuhan nandangi kami, bage pe sura-sura kami nandangi Kam, Bapa. E maka i bas jam doa pagi kami enda pe Tuhan, man kami kerina si enggo bergabung i bas link Zoom enda pe Bapa, pasu-pasundu kami kerina Tuhan. Amin gia mbue mungkin si la bagi ukur kami Tuhan, tapi yakin dan percaya kami bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kehidupan kami. Tuhan, ertoto ka pe kami man jaringan kami Tuhan, enda pe Kam si masu-masuisa gelah kari kena lari alang abatna, banci kena erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, i bas doa pagi kami enda pe Tuhan, i bas waktu si sitik enda pe Tuhan, pasu-pasu kami gelah banci kal ipergunaken kami. Bujur Tuhan, bagenda me pengendesen kami, pertoton kami man bandu, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sebelum kita mendengarkan, sope langa kita megiken kata Dibata, sediakenta nari, mari ka dage sipuji Tuhan. Man kam anak kami, banci pandundu kita i bas lagu-laguta, bujur. KataNdu Tuhan seh kal ergana, KataNdu Tuhan seh kal ulina, ergan asa emas ras permata, ulin asa erta doni enda. Ajarilah Tuhan kami ngergakenca, ajarilah Tuhan kami ngertikenca, ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami dalankenca. Bujur, man bandu diaken kami, banci igoikenndu renungen. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami, Bapa. Enggo iberekenNdu denga kesempaten man kami, banci ndalani wari si mbaru enda. Tuhan Dibata, enggo ka kami masuk ku bas link doa kami i bas erpagi-pagi enda. Enda labo erkiteken kinibeluhen kami, tapi erkiteken kekelengenNdu man kami. E maka Tuhan, ope kami ndahiken aktivitas kami, iisi kami ate kami i bas perukuren kami Kata Dibata. Gelah Kata Dibata enda me kari banci jadi gelemen kami, guna kami ndalani wari-wari kami. Bujur Bapa, dengkehkenNdu pertoton kami, reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo nasapken salah ras dosa kami. Amin. Iogeken kami jenda i bas Ulangan 11, Ulangan 11 ayat 26 seh 28. Lihatlah, Aku memperhadapkan kepadamu pada hari ini berkat dan kutuk. Berkat apabila kamu mendengarkan perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, dan kutuk jika kamu tidak mendengarkan perintah Tuhan Allahmu dan menyimpang dari jalan yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini, dengan mengikuti allah lain yang tidak kamu kenal. Ogeken kami, temana e mekap nasib di sebuah garis perbatasan. Seorang pasien saya diusir keluar dari sebuah tempat tinggal yang dikelola oleh organisasi Illumination Foundation. Organisasi ini memfasilitasi orang-orang yang keluar dari rumah sakit namun tidak memiliki tempat tinggal. Sebuah motel diubah menjadi tempat tinggal bagi mereka. Mereka diberi makan, ruangan kamar ber-AC, dan ada suster yang mengurus obat-obatan mereka. Sayangnya, pasien saya melanggar peraturan dari organisasi ini dan kemudian dikeluarkan. Ia menjadi homeless dan tidur di jalanan pas di sebelah motel tersebut. Saya sangat sedih dan berkata kepadanya, "Kamu sudah mendapatkan tempat tinggal yang nyaman. Mengapa kamu tidak taat kepada peraturan mereka? Dan lihatlah, sekarang dirimu terlunta-lunta dan tidur di jalan. Kamu membuat kesalahan besar." Saya coba berbicara dengan pengelola tempat tersebut untuk memberikan dia kesempatan sekali lagi untuk kembali. Namun, tidak ada jalan untuk kembali. Saya berdoa dengannya agar Tuhan membuka jalan agar dia mendapatkan tempat tinggal. Ketika saya merenungkan kisah ini, saya teringat kepada kisah Adam dan Hawa yang juga diusir keluar dari Taman Eden yang karena alasan yang sama. Ketiga orang ini tidak mengikuti peraturan yang telah diberikan sehingga mereka tidak lagi dapat menikmati segala fasilitas yang telah disediakan bagi mereka. Melalui kedua kisah ini, kita mengerti betapa berharganya sebuah ketaatan di mata Tuhan, sehingga Tuhan memberikan semua yang terbaik yang kita perlukan. Oleh sebab itu, hanya satu yang Tuhan minta, yaitu ketaatan kita kepada peraturan-peraturan-Nya. Kita belajar akan mahalnya harga yang harus mereka bayar karena ketidaktaatan mereka. Pasien saya tidur beratapkan langit di sebelah motel yang pernah ia nikmati kenyamanannya. Demikian pula, Adam dan Hawa harus berpeluh dan bekerja keras bertahan hidup di sebelah Taman Eden yang pernah mereka nikmati bersama Tuhan. Mari kita berkaca dari kedua kisah ini tentang nasib mereka di sebuah garis perbatasan, seperti yang dituliskan dalam Ulangan 11 ayat 26 sampai 28. "Lihatlah, Aku memperhadapkan kepadamu pada hari ini berkat dan kutuk. Berkat apabila kamu mendengarkan perintah Tuhan Allahmu, dan kutuk jika kamu tidak mendengarkan perintah Tuhan Allahmu." Artinya, keputusan kitalah yang akan menentukan nasib kita ketika kita diperhadapkan pada sebuah garis perbatasan antara ketaatan dan ketidaktaatan, atau antara berkat dan kutuk. Tuhan memberikan kita perjanjian yang adil tentang apa yang terbaik yang akan kita peroleh di bawah payung ketaatan, dan apa yang terburuk yang akan kita alami di bawah payung ketidaktaatan. Bagaimana keputusan kita saat ini? Berapa lama kita telah membiarkan diri kita hidup terlunta-lunta karena kita sulit untuk menaati perintah Tuhan? Lihatlah sedihnya nasib yang dialami oleh pasien saya. Ingatlah, ketidaktaatan adalah sebuah kesalahan terbesar dalam hidup kita. Oleh karena itu, pertajam ketaatan kita kepada Tuhan setiap hari. Si barenda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, enggo ioge kami Pustaka Si Badia i bas Ulangen 11 ayat 26 seh 28. I je katakenna kutuk dan berkat. Tuhan Dibata, pasu-pasundu kami, gelah kami pe ersura-sura kal guna ndatken berkat si rehna i bas Kam nari. E maka, adi berkat kin sura-sura kami, pasu-pasu kin sura-sura kami si iberekenndu, enda pe Bapa gelah ajarindu kami, gelah banci janah tetap kami setia ras taat man bandu. Gelah alu bage Bapa, pasu-pasu si enggo isediakenndu man kami banci idatken kami. Maka Tuhan, i bas ketaaten ras kesetiaan kami man bandu, Kam Tuhan jadi guru kami, gelah kami tetap ibimbingndu guna kami ngasup katawari paksa pe ndengkehken sorandu ras ngikuti perintah-perintahndu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto nembah man bandu. Amin. Bujur. Emeritusta, i ja Tuhan enggo mengingatkan kita, enggo ngajuk kita, uga harus kita selalu taat dan setia kepada Tuhan. Bagi enam renungan singkat si iogeken diakenta, bujur, guna mengingatkan kita setiap saat. Bujur, Pak Emeritus, kata Dibata si pesehndu man banta kerina i bas erpagi-pagi wari enda. Tuhan si masu-masu. Sope lenga kita kari seh ku doa syafaatта. Doa syafaatта kataken man diaken emeritusta, ntah mungkin lenga ndai si belasken. Adina lenga, adina lanai lit, bagi si biasa ka. Pertotonta. Tapi, Kak, tutukenndu sitok, turang Nora Pendeta, la kam sakit, Kak, i Medan, Kak. Turang Nora Pendeta, BRC. Iya. Bapa kai, sakit kai? Mama Opin dingen saja, Kak, la Kak, udah kalau bapa kai, turang Nora. Sakit kai? Nasang enda sanina paru-paru. Nah, tambahna, Kak. Adi engko, Kak, adi lanai lit, man kam anak kami, banci ipandundu ka kita lagu-lagu, encikari mis kam masuk ya, Kak. Oke. Iya. Ola erleja-leja. si perpasu-pasuna iberekenNa man banta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngadap man baNdu arah pertoton kami, Bapa. Ersada ukur kami kerina kami si pulung i bas link doa pagi enda. Tuhan Dibata, tek kami kehadirenNdu guna ndengkehken toto kami. O Tuhan Dibata, ertoto kami kerna kami kerina jemaatNdu i tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda. Tuhan Dibata, antara kami pe labo mon-mon kami jumpa sada ras si debanna, Bapa. Tapi serahken kami kerina anak-anakNdu jemaat Tambun enda, i bas paksa enda ia enggo ndahiken dahinna, enggo ndahiken aktivitasna, enda pe Bapa, Kam Tuhan si masu-masusa kerina anak-anakNdu sebagai jemaat i tengah-tengah GBKP Tambun enda. Pasu-pasuNdu ia sehat mejuah-juah ia kerina, Tuhan. Jenari tambah ka tiap wari kinitekenna man baNdu. Tuhan Dibata tetap si masu-masu jabu tiap jabu i bas anak-anakNdu si terdaftar i bas jemaat GBKP Tambun enda. Tuhan Dibata, terkhusus ka kami ertoto kerna anak-anakNdu si enggo ndekah sakit. La kal enda ngadi-ngadi itotoken kami man baNdu, Bapa. Serahken kami man baNdu, nande Ina, nande Teza, anak kami, Devi, Oki, bage pe turang senina kami, Bapa Torong, anak kami, Ekel, pindonta, Tuhan Dibata. IetehNdu kal uga situasi anak-anakNdu enda. E maka i bas si enda, Bapa, gegeh kami arah toto ngenca, Tuhan. Sebab tek kami, Kam ngasup nambari, janah Kam ngasup mpepalem anak-anakNdu enda kerina. Maka seh pagi bas waktu si enggo itetapkenNdu, sehat anak-anakNdu enda kerinana, Tuhan, jenari setia ia, taat ia man baNdu. I bas paksa genduari enda tetap ipasu-pasuNdu semangatna, Bapa, guna tetap erkiniteken man baNdu. Bage ka pe, Tuhan, serahken kami man baNdu Mama Opin Ginting, enda pe, Tuhan, i bas situasi kurang sehat i Medan, Bapa, Kam si masu-masu anakNdu enda, i bas sakitna, tek kami jamahenNdu jamahen si luar biasa, e maka Tuhan, anakNdu Mama Opin pe banci ka sehat kembali. O Tuhan Dibata, kerna anak-anakNdu si langa ndatken tuah, enda pe Bapa, piga-piga pasangen i bas jemaat Tambun enda si tuhu-tuhu kal metedeh kal atena Bapa guna ndatken tuah. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu kandungen anak-anakNdu enda kerinana. I bas usaha si enggo ilakokenna Bapa, kai pe enda usahana, ipasu-pasuNdu Bapa, gelah banci bas kerinduanna ndatken tuah enda, enda pe Tuhan, tek kami pasti ititipkenNdu man bana. E maka serahken kami kerina anak-anakNdu enda, ersada arih ia ertoto si perbapan ras pernanden, gelah alu bage Bapa, sabar ka ia Bapa i bas nimai waktu Tuhan. Tuhan Dibata, bage ka pe ertoto kami kerna kepanitiaan i tengah-tengah gerejaNdu. Panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia penyusunan sejarah, panitia pemilihan pertua diaken, panitia guro-guro Aron Permata. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, Tuhan, gelah arah kerina si nilakokenna, Enda pe Bapa, mabai sada kemajun i tengah-tengah gerejandu, terkhusus man anak-anakndu i bas mempersiapken guna guro-guro Aron i bas Permata Tambun enda. Kerina panitia ipasu-pasundu Tuhan, rikutken ras kerina anak-anakndu Permata si gundari sangana mempersiapken acara si mbelin enda Tuhan. Enda pe Bapa, serahken kami gelah ersada arih kerina anak-anakndu Permata, kerna dana pe icukupkenndu, gelah alu bage terlaksana me pagi acara guro-guro Aron enda. Tuhan Dibata si masu-masu kerina anak-anakndu Permata, terlebih-lebih ka pe Permata si ndarami dahin, enda pe Bapa pasu-pasundu kerinana, si langa jumpa pasangen geluhna, tek kami enda pe enggo isediakenndu, seh pagi bas waktuna Tuhan, iberekenndu kerina kemalemen ate man anak-anakndu Permata enda. Bujur Bapa, enda me toto kami i bas jam erpagi-pagi enda Bapa, serahken kami man bandu kerina toto kami enda Bapa. Reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajari kita alu doa Bapa kami, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabandu, ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, MC. Bujur. Bujur, Kakak Diakon Emeritus, bage pe bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kerina kegiatenta bas wari enda, si atas mejuah-juah. Amin. Selamat beraktivitas.